Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 7 yawnyir 1-ir nae 30, 20 nae-euq, 20 nae-euq 30 keuvni. Khoernar, Yeqsur Gaqliqlaeq mirkhanq lafkhoer canluf-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq aqyawf-anr saef-eu laer sharpov luf-eu mirnae, aqyawf Yurdav mirkhanq-anr maqle dav-a. Nymq-mr Yurdav tsawrhaq deuq-euq saefghawv ghawv buibui-eu arnan keuvlar shawq-iq-eu mae. Heugar nae ghofdov-ir hawr nae Yurdav mirkhanq-anr le dav hawr, nawr mr-eu mrmyawf deuq nawq-euq zaqlanr deuq-anr bimawr yawq. Aerkhawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq le dav dzeur nar-aq, Yeqsur jir ciqcur savni yawbui bui-eu gar le dav-euq mae. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuqzaq tiqdeuq aer-eu, Aqyawfmaf teughaq-anr saef-eu laer povluf-eu maqngeur-a lor. Hawsher, aqyawf byacaevni dawqmaeq maeqluf gar, aqyawfmaf aqyawf-anr tiqjeq-ir maqaer-a laq. Jeq mr-eu aqyuif deuq khawf, aqyawf maqdir Kiristu mae laer siqnya shaw maeq lor. Kiristu oe nar-aq, aqyawf aqgar nae oe-eu laer tiqghaq-ir maqya siqnya-a. Aerkhawf, heughaq aqgar nae oe-euq laer aqduimaf siqnya-eu ma laer aqyawfmaf yawkaq aer-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur uqduq tanqnymr lafkhoer dawqmaeq maeq ngae yawkhav-aer aer-euq, Nawmaf ngaq-anr siqnya haw, ngar aqgeu gar nae oe-euq laer jir siqnya ma laer, siqnya ma laer nawmaf aer-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, yawqhar yawqha oe-eu maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq tiqghaq jawr haw, aqdir aqma ngar aqyawf jawrgar nae oe-euq ma. Aerkhawf, aqyawf-anr nawmaf maqsiq nya-a. Aqyawf ngaq-anr bi oe-euq hawr, ngar aqyawf jawrgar nae oe-euq mirnae, aqyawf-anr ngar siqnya-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Yeqsur-anr nyaefshaw-ir-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq arnan aryamq maqkeuv lar-euq siqmirnae, aqyawf-anr tiqghaq-ir maqtoeq civ peuq-a. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, yawmuiq yawshawr Jubilee arkhof-eu guiqlanq yawdzanr, shaqzanq aryamq-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, Eukaristia Sakramentu-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghoeqdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, shaqzanq aryamq iqjawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur ngaq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 1 yawnyir 3 nae yawnyir 10 hawr nae-euq 25 nae 30 keuvni aqdui ha yagui ghae-euq ma. Aqgar jeq garkawv nya lawr laq, aqdui ha lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha yawbui bui ler-eu garkawv aernae, Yeqsur Kiristu aqyawf ha-euq aryamq arlawr maqkeuv lar-euq siq garkawv aqdui-aq yagaq le. Haeqgar lawr, aqdui-aq pardmq yawhuiq 7 yawnyir 1-ir nae 3-aq aqjeq yagaq-eu nya laer ngeur nar, Yurdav tsawrjeuq deuq-euq saefghawv ghawv bui bui-eu aryamq laer-euq aqdui-aq yagaq nya lawr laq. Nar, aqdui hawlif li laer ngeur nar, Yurdav tsawrjeuq deuq lafkhoer nae lawr laq, Yurdav tsawrjeuq-euq zanrzanrkhof lafkhoer lawr, yaqyo aqli tiq ghaq arkhof 12 khof byanlar shaw nar, lawr laq, arkhof 12 khof byanlar shaw nar, lawr, aqyawf ha zanrsanrkhof naeq-aer tafler nae yamr yashar byan-eu tiq khof lafkhoer te ler-euq smq pov aqdui Yeqlursaqlaeq-anr le hawr nae, lawr, yabui yabui ler-eu, lawr, zanrsanrkhof yamr byan ler-eu laer-euq jav nmr. Tiq nga toq laer ngeur nar, aqdui-aq Paqskaq aryamq, nyiq nga toq laer ngeur nar, Pentecost laer kur-eu, smr nga toq laer ngeur nar, haeqnymr aqdui-aq aer-eu saefghawv ghawv bui bui-eu, lawr laq, aryamq laer-euq aqdui-aq kur-eu jeq pyeuf ma. Arlawq laq, heugar heu smr yamq, smr yamq deuq gar teu-aq, aqdui-aq Yeqlursaqlaeq-anr maqli dav-ar maqya. Aqdir dirma-aer lawr, yawjeq zanrsanrkhof mrbyan sharbyan luf-eu Yurdav yaqyo aqli tiq ghaq ma laer ngeur nar, aqyawf ha heu yawbui heu smq bui-aq maqle dav-ar maqya nmr. Arlawq, maqle dav-ar maqya. Aqjeq janr mirnae nga, yawbui heu smq bui teu-aq, aqyawfmaf gharduq yawma garkawv naf-eu jeq pyeufle. Aqjeq janr mirnae nga, saefghawv ghawv buibui-eu laer aer-eu yawbui deuq gar teu-aq, aqgar binoeq dovlar-eu nga laer ngeur nar, aqyawf ha-euq aqpoeq aqpiq deuq Morzaef nae uqduq diq-awr sheuqdov laf-ar nae khar sheuq dae ga-anr aernae aqda bawrtsanq bawrdanr-anr aqyawfmaf tifle nar yaf byalar nar ir laer ir ir-aer-euq tsanr-euq haeq khoergawr, aqyawfmaf iqnan yawsar sar laer yajawr-eu teu, aqyawfmaf aqpoeq aqpiq deuq aqjox shaq-ar nae aqjox ghae-awr nae-euq heugar jawrluf ta laer binoeq dovlar-eu gharduq teumirnae, aqjeq nga, aqdui ha Miqyaer maqdzae ngaer nya, Miqyaer maqya ngaer-a. Miqyaer nae aqdui ha maqsheuq dov laf lawnmr, tsawrhaq ghaq nae taef-aer aqdui aqdui gar maqjawr lar nya laer, aqdui aqgar maqoekeuv nya laer binoeq dovlar-eu aermawf-aq, Miqyaer-anr guiqlanq bikhof-eu yawbui pyeufle lawrlaq. Iqnan aqda yawsar sar laer yajawr nga ler-aq, lawrhoer nae ba aqdui aqpoeq aqpiq deuq aqjox shaq nga laer binoeq dovlar-eu gharduq, aqyawfmaf-euq irkanr byaer-awr nae, aqyawfmaf bawrtsanq arciv laer-euq yawkaq-anr ir-awr nae, aqyawf ha saefghawv ghawv-awr nae khoergawr arsiq tiqjawr yajawr-ir nmr. Aqjeq janr mirnae nga, khoernae ngaq ha aqpoeq aqpiq deuq bawrtsanq bawrdanr iqjeq meuq-eu nae dovlar ghaq nar bawrtsanq bawrdanr jawrjawr-eu aqjox shaq-euq nya laer bishaq haw gharduq, aernae tov shaq haw-awr nae, aernar Miqyaer aqyawf ha aqdir dirma-aer ngaeqghae dan tiq naeqlaf-euq lawhawr-euq mya laer binoeq dovlar-eu gharduq, aqyawf ha tov lof bimr bica-eu jeq pyeufle. Teumirnae aqdui saefghawv ghawv buibui-eu lawr yaw-eu yawbui teu jir ni, Yurdav tsawrjeuq deuq gharduq-aq lawr, yawma garkawv huiq-eu tiq yamq pyeufle. Teumirnae uqduq tanqnymr nymrma jav-eu Yeqlursaqlaeq-anr le-awr nae guiqlanq yashar le-eu nmr. Yeqsur Kariqsuq jir ni maqle laer maqaer-aq, aerkhawf ni aqdui-aq yawnaf-anr nae aqyawf ha maqle dav ni-euq paelar naeq-awr taef-aer le dav-euq garkawv aqdui-aq yagaq ler lawrlaq. Aernar, aqdui ha jir ni lawr aqdir dirma-aer lawr, Yeqsur Kariqsuq-euq maeqnan caw tae-eu Yeqsur Kariqsuq-anr jan zaqlanr ma laer ngeur nar, aqdui tiqjawr tiqpov uqduq tanqnymr yale-eu deuq gar teu, yawdoer doer doer nymr gawq gawq gawr-euq aqdui-aq maqle ni jawr-eu deuq gar teu-aq, Yeqsur Kariqsuq-euq zaqlanr ma laer, Yeqsur Kariqsuq-anr jan-eu zaqlanr ma laer aqdui-aq aermanr tsanr mae lor laer sharnoeq haw. Yeqsur Kariqsuq Miqyaer-euq zaq, Miqyaer aqyawf ghaq jir ni ngeur, aernae kakhof yawsanr ghaq ngeur nga ler-aq, aqyawf ha tov lof yamr yashar-eu tsawrhaqzaq lof-aer aqyawf mirtsaq khoertav jawr nae jawr tiqjawr yamr yashar-eu zanrsanrkhof-anr aqyawf tiq hmq-ir maqdzaeq byaer-aq de. Morzaeq nae-euq aqyawf garkawv, Morzaeq nae Yeqsur Kariqsuq nae tafler nae boftaq-euq garkawv yawjir-eu navluf jir ni Yeqsur Kariqsuq tiq hmq maqdzaeq byaer-euq nmr. Teumirnae aqdui ha jir ni aqyawf-euq zaqlanr yawmuiq le yawmar le laer ngeur nar, aqdui ha yamr yashar caw jeq-anr maqdzaeq byaer ni yamr mr yawq shar yawq laer iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq sawr naeq-eu jeq bae le. Arlawq aqdui-anr maeqnaeq sawr naeq jeq ghae le. Aernae-euq heugar lawr aqdui ha guirdeuv yawnyir 10 nga taq laer ngeur nar, aqjeq yagaq taq, Yeqsur Kariqsuq-euq aqyuif aqnyir deuq-aq aqter lehuq taq-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Aqjeq janr mirnae lehuq taq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq Gaqliqliqa nae lawr laf aqdui-aq Jurdiqa-anr le-aer jeq-aq lawr yawkaq jir yawkaq-a. Teumirnae aqmyan khawf paelar nae taef le nar, aqdui-aq ghawqdoer jir doer laer garma jir yacan laer ghae mirnae lawr laf ghawqdoer jir doer laer ghae mirnae, myaq tiqpav-aq aqhur pawnae le taq-euq nmr. Tov lof-euq nyiq nan smq nan arghaq nae nae laf laer maqngeur nar, aqdui garma maqcan coer nya laer ngeur nar, tiqjawr arghaq nae laf laer aqyawf ha lehuq-awr nae khoergawr jawrler nae aqyawfmaf lawr, aqmyan khawf ni ghawqdoer naqdanq-anr nae aqyawf ha yawmuiq par-euq yawsar sar laer-euq lawr lavdan jir ghaq-anr nae hawr taef-aer yawbui bui jeq-anr yawtaeq yawtsar maqbui ni, ghawqdoer ghawqma uini maqngeur ni, haeq tov lof-euq aqyawfmaf yawbui bui nya paq laer aqter nae le-eu jeq pyeuf nmr. Tov durni-euq lawr laf aqdui ha jir ni aqjeq aqjawr nar nga nan guiqlanq sharler nar, aqdui ha taeqlar carlar nae taeq law car lof-aer-euq paelar nae taef-aer-euq aqdui ha caevghae lef-ir nae, aer sawsawr byawf byawf-awr-euq aqdui ha lawr laf sawsawr byawf byawf-awr-euq guiqlanq shar nae jir shar nar, taeq law car law uqdov le laer heujeq maqya dzanr-a de. Heujeq maqya dzanr-a. Heugar-eu jir ni aqda guvdawq yawr aermawf-eu tiqjeq le. Lawr laf aqda guvdawq tiqpawf-iq nuima maqtsaq nya deuq gar deuq nuima maqtsaq nya. Lawr laf, aqmyan ni maqaer coer mirnae laer myav nuimawr lar nar tawv tawv-awr-euq tov lof maqaer coer nae maqngeur lof nmr tiqpawf-iq nuima lafkhoer maqsar nya. Lawr laf, lawr, aqda guvdawq yawqjawr nawq aer ma. Aqda guvdawq mirtsaq damq laer ghae nar, teqle-euq lawr, teqle-euq khoerjeq maqghae le laer ngeur nar, yawtaeq yawtsar maqghae le laer ngeur nar, lawr laf, 10 navtiq, 15 navtiq nae 10 navtiq-aq, lawr tiqjeq maqmr ni yawsar sar laer yawtsof tsof laer jawr nae lawr laf yawtsof tsof laer jawr nae, yawqhar yawqha lawr laf ngar mirtsaq yadamq ler-a laer nae haeq laer-euq nuima ghawrmawr saflar laeqhmq nae maqngeur nar mirtsaq maqdamq mawf nya laer Aerkhawf ni purle nar tov maqdzanr nya. Lawrlaf iqbax tsaf tsawrhaq laer oe nae aernar jirshaw nar, aqmyan khawf ni laer taeq law tsar lof-eu tov lof ya dzanr-a lawr. Aerkhawf ni lawr, tov lof dzanr nga ler-aq, iqbax tsaf naeq nae ngar arnur mirtsaq ya damq ler-a laer, yawqha nuima-anr lavsav lavsav tov lof jawrluf le. Lawr aqda gudawq-aq lawr laq. Tiqpov taef laer mirtsaq damq ngar tawv laer caevdawq ler nga ler-aq, heugar iqbax tsaf laer nuirluf nae nae yawqha nuima-anr yawqha lavsav lavsav jawrluf le. Aqdui ha tov lof maq lavsav nga aqda gudawq haw-eu-aq lawr laq. Aqjeq janr nga ur pur nae lar nar, irkanr nae lar nar, uqduq tiq mr caev urle-ir nae, laer-euq aqda yaf toeq-ir nae, ngeur mq ngeur mq siq aqda yaf toeq-ir nae de. Haiq laer-euq, heujeq janr nar jir-eu nga nar jirshaw nar jir tiqpov taef tawv laer, aqcuir cuiv ciq cursar ni jawr ma laer jir maqngeur. Aernar guiqlanq heujeq mirtsaq damq ma nar jir ni lawq lawr-euq aqdui ha lawr laq, maeqbawq maeqbir mrnar-euq lof-aer tov lof ghae jir ni-euq tov ghae jir janr nga. Aernar khoerjeq ngaeq-aer jir heujeq ngaeq-aer jir laer maqsiq-aer jir ni, ardzaeq janr deuq gar teu jir aqda gudawq-anr tiqpawf-iq maqya ler nya. Aerkhawf ni aqda gudawq pawr car war maqngeur mirnae, maqaer nae maqngeur lawnmr, aqda gudawq pawr car war lawnmr maqbi janr deuq gar teu-aq lawr laq. Aqmyan ni-eu aqjeq janr mirnae nga, aqdui ha mirtsaq maqdamq minav-aer jir ni, uqduq maqtanq minav-aer jir ni, nuima ya lavsav nmr ya laeqhmq nmr. Aernae aqda mirtsaq damq ngaq-anr nae, aqda uqduq tanq ghaq nar jir ni ciqcur savni jawr nae lawr laq aqdui ha lawr, uqduq tiq mr nae ya of dov-ir jeq nmr. Tov lof aqdui ha poer lar-euq lof-aer yawbui bui gar laf laer awv or-aer-euq aqdui ha lawr laq lawq lawr-euq ja laer-euq aqdui ha guiqlanq par shar ghaq nar jir ni, shar ghaq naeq-aer-euq dawq ngaeq-eu laer-euq aqjeq jaer teunav nav-aer-euq sharnoeq taq maqsiq. Tiqpawf maqshar, tiqpawf maqshar noeqdov coer nya aqda gudawq-aq lawr laq. Lawr zaqlanr deuq janr-eu deuq gar teu aer ma lawr laq. Teumirnae-euq tiqpawf-ir lawr nuima maqdzaq ni-euq mirtsaq damq ghae ma te. Mirtsaq damq lar-eu jir ni lawr, aqjeq janr mirnae nga laer ngar nar uqduq tanq guiqlanq shar lur tiqpawf maqdur ler nya. Khoer aqdui ha yawbui bui gar ir-euq lof-aer, khoer yawbui bui luf naeq-aer tiqkhaeq yawtsov tsov laer jawr nae jirshaw nar, tawv laer jir naeq-aer aqjeq ngaeq laer sharnoeq taq-euq. Uqduq tanq keuvlar nar dawq maqngaeq dov nya gar nae-euq tov lof ngaeq-eu garkawv nar, dawq ngaeq ngaeq nae-euq maqngaeq jir coer ni-euq, nan dovle nae ngaeq-eu cifle nae keuvni-euq ngaeq maqngaeq jir coer ni ngaeq ler-aq, yawrma-euq zanqler nya. Arlawq laq yawrma zanqler nya. Lawr teumirnae aqdui aqdir dirma nuijan jav tsawrhaq ma lor laer, aqdir dirma Yeqsur Kiristu-euq mrjeq sharkawv naeq-aer tafler tafler-aer-euq mrcawv shar cawluf ma lor laer heugar haw. Heu nymq-mr lawr laq Yorhaq nae boftaq-eu guirdeuv yawhuiq shif yawnyir tser deuq gar Yeqsur Kiristu-euq zaqlanr deuq lawr, arcuiv heumyav nan ghae nae nae aqter le dzeur taq garkawv aqdui-anr bi shar sawr aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui uqduq tanq guiqlanq shar ler nar, uqduq tiq nymq-mr jir ni aryamq keuvlar nae taef-aer-euq maqle ni, arcuiv le huq taq-anr nae uqduq tiq nymr lafkhoer aqda ciqcur savni jawr nae lawr laq, guiqlanq shar nya paq-aer laeqhmq lavsav nya paq-aer yamr yashar jeq garkawv maeqnaeq sawr naeq le. Aernar jir nar jir ni aqdui-aq yawtsov tsov laer jawr nae-euq lawr laq, aqdui-aq ciqcur savni yawqhar yawqha laer ofdov-ir-eu laer maeqnaeq sawr naeq-eu jeq pyeuf le. Lawr laq aqdui-aq guiqlanq shar geuf-aer jeq-aq tov lof ya pyeuf nmr, lawr tov ya pyeuf nmr. Lawr teumirnae aqdui-aq jir ni tov lof-euq lawr, uqduq tiq nymr lar nar lawq lawr ja, dov-ir nar jir lawq lawr ja laer yawqjawr nawq ja ja-aq tiqjawr-ir ciqcur savni jawr-eu laer maqbaw. Ciqcur savni jawr-ir shaw nar, khoer noeq heu noeq laer noeq naeq-aer-euq aqdui-aq maq yufkhav ler baw, khoer nuima noeqshaq baw bawr maqsiq-aer-euq teumirnae-eu jeq ghae nmr. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha ciqcur savni maqjawr nya-eu tsawrjeuq mirnae nga, lawr laq tsawrhaq mirnae nga, aqdui-aq nirsaq-iq tov lof javluf-eu nga teu maqya pyeuf gha lawr. Aqdui-aq ciqcur sav yajawr aryamq jir ni baw, aqdui-aq cawq naeq-aer-euq yangaeq yatmr taf-eu jir ni baw-eu jeq jav le. Arlawq, lawr yangaeq yatmr taf-eu jeq jir ni aqdui-aq jav le. Aernae aqdui lawr laq guirdeuv yawnyir 25-anr nae 30 keuvni aqdui-aq hawlef le laer ngeur nar, aqjeq parya gaq-eu nya. Yeqsur Kiristu aqyawf-euq aryamq arlawr maqkeuv lar-euq siq nar, lawr laq, aqdui-aq Yeqsur Kiristu taef maqngeur, aqdui-aq tsawrhaqzaq jir ni ngeur ma. Lawr haeq nymq-mr mameuq-anr haeqgar aqdui-aq taq-iq meuq-eu jir ni, lawr laq mirluv luv nae, yumr dov lof ghae-eu, lawr laq aqdui-aq yumr gor dov ghae-eu cawqpyav cawqpyav-eu, aqdui-aq lawr gataeq jir ni gataeq nae gataeq saef-eu deuq jir jawr, teunavni gor-eu yumr gapyav le ngaq ler-aq, aqdui-aq gataeq ngaq ler-aq maqdae saef ni-euq yawdaef deuq jir ni jawr, nyiq nan smq nan oeq nan-anr keuvni-euq jawr jawr-eu jir ni, haeq yawdaef daef daefluf-eu deuq jir ni aqdui-aq jawr nga siq. Heu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqdui-aq Miqyaer nae kurkhof arnan maqkeuv lar nar, aqdui-aq maqya shir-a laer-euq maeqnaeq sawr naeq jeq pyeuf le. Lawr laq, hawdurni Yeqsur Kiristu jir ni aqyawf-aq yashir mae laer aqyawf-aq siqnya le. Aerkhawf ni, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq arnan maqkeuv lar nar, arnavni khavdzaq tsawrhaq mawr taq-iq, arnavni baoq-eu tsawrhaq mawr taq-iq, arnavni sanqpaq arnavni khav mawr taq-iq maqya shir-a laer aqyawf siqnya taq mirnae, haeq nymq-mr lawr Yeqsur Kiristu Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv nae jeq janr laq. Aqcawq aqyawf nyaef mawf nga ler-aq, aqyawf-aq byacaev lawqkani Yeqlursaqlaeq mqdui toeq mr lafkhoer dawqmaeq maeq-eu garkawv aqdui-aq yagaq-euq nmr. Aerkhawf ni aqcawq aqyawf nyaef nya maeq lor, maqnyaef nya. Aqjeq janr mirnae nga, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq aryamq arlawr maqkeuv lar-a siq. Teumirnae aqdui ha jir ni aqcawq maqtsaq maqdawr-eu jeq janr nar, lawrlaf ngaeq-eu tmr-eu aer-eu jeq-aq, ngaeq peuq tmr peuq paq ya laejae nmr. Kur ardov nyaef lar nar, diqsaef lar nar laer yashir mya laer maqsaer guv nga. Aqdui ha arnan maqkeuv lar nar, arnavni aqcawq, arnavni khaq mawr taq-iq, arnavni khav mawr taq-iq, arnavni ghae mawr taq-iq, aqdui ha-anr maq lavsaef nya, lawrlaf aqdui ha maq lavsaef nya. Aernae aqdui ha Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq arnan keuvlar nar, aqdui ha arnavni zanrzanr daef mawr taq-iq, arnavni aqjox-euq laejae laejae aqjox-euq aqdui ha caev yaf mawr taq-iq, arnan keuvlar nar, lawr Miqyaer nae tsaqtsov taq arnan keuvlar nar, aqdui ha yashir-eu tiqkawv taeq ma. Arlawq, taeq-eu gar jir ni aqdui ha shar sawr nae lawr ghaq yur paq-aer ghae jeq-a. Yeqsur Kiristu aqcawq aqyawf teunavni-euq lmqluf-eu aqcawq teunavni-euq aqyawf-anr khoeqshov luf-eu aqyawf-aq, arnan aryamq maqkeuv lar-euq nar, maqya shir-a laer Miqyaer jan taq mirnae, maeq-eu jeq jav nar maeq, ngaeq-eu jeq jav nar ngaeq, aer-eu jeq jav nar aer laer-euq Yeqsur Kiristu mrshar-eu jeq pyeuf te. Teumirnae aqdui dirma aqdui ha jir ni Yeqsur Kiristu-anr jan-eu zaqlanr ma laer noeq nar, lawr Miqyaer aqdui dirma jan ma laer ngeur nar, Miqyaer nae maqbi shir nar maqya shir-a. Miqyaer nae aqcawq aqlaf-anr maqanaeq nar, maqjeq maqya ur ya laer yawqjawr nav aqdui ha teujeq noeq-ir nae, aqdui ha aqcawq arnavni lavsaef mawf mawf-awr taq-iq, aqcawq arnavni aqdui ha shanr mawf-awr taq-iq, aqcawq arnavni aqdui ha khofshov mawf-awr taq-iq, aqdui ha yawtsaq yawdawr lafkhoer janr le laer ngeur nar, lawrlaf aqdui ha guv-eu jeq maqjav laer Miqyaer ngaq-anr hawpir luf mae, hawteq luf mae, ngaeqghae luf mae laer-euq cawba luf mae laer nuijan teujeq, nawr nuinoeq teujeq, nuima teujeq pyeuf-awr nae aqdui ha daefnya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar yawshawr-anr nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guv gav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.